Pinapalabas, nabatibat ni Saro, natagtagainap na akinamat ken ginamatan dagiti agrup-rup sa at tao. Naalyaw ni Bituan, idi inistorya ni Saro, ti nakabatibatan na, iti purok. Imbagbaga ti agnagan iti Petra, asaan na apatyen ti impadamag ni Buana, may papan iti nakaskas daaw anapasamak, iti anak da Bituan ken Saro. Kinuna ni Petra analabit ngayong pagaruplaeng ti mamaltot anatay ti maladaga anaipasngay. Iti may sangal daw, may sana pintas abalasang ti simbangbay iti kalapaw ni Ina Buana. Inyam ammo daytoy iti bagina ngagnagan iti Hisusa. Ingkuyog ni Ina Buana ni Hisusa, idinapan iti pagtangan da Bituan. Ni Saro tinakakita kadakwada, idaddadan iti arubayan. Itagagayem, adtuyen tituloy tinobela tayo anapauluan. Batibat! Umadayo ka! Umadayo ka! Ha? Apay, Saro. Papanawom day ta babae, Ina Buana. Di mo ikuyog dito eh. Agam, apay ka de. Papanawom! No di mo papanawan, di ka nga rodan agtuloy. Saan ka nasumrak dito pagnanadan ni? Saro, kita ti kasasaan. Agsublikan tulanan. Ala, pumanaw kayon dita kadwam. Jesusa. Awan anyaman na, Ina Buana. Sige, pumanaw tan akas iti imbagana. Dispensaram, basang. Talaga na uyong ni Saro. Sikalatan ti mapan di tabalayda, Ina. Oh, sika apos ha. Bumaba ka matan. Sika ti mangbantay kadagiti agina. Juan? Ha? Kasla naawatan day tapo sa ti imbagam, basang. Oray ayo. Makaawat damat iti sao, Ina. Saan dala makapagsao, akas kada tayo. Ha? Alan, agpatuloy kan. Kitaam ti kasasaad dagiti akina. Agbati ang bigay. Hoy, babae. Tumalyaw ka man. Talyawan nak. Ha? Asino ka? Anyat nagan mo. Aguray ka. Kasla nakita ka idin ah. Nagbigdot ka, no kasta ti atap mo. Italaan nakita ta. Nakita ka idin. Diyak lang amin malagip no sa dino. Kano ka ano? Lagi pam nga rod no sa dino tinakakita ang kanya. Katsya? Lagi pagmat no nakita ka idin. Diyak magustuhan ti panagpakita ti may sa akas ken ka dito eh. Iso adila mabalin. Pumanaw kan. Sige, no iso ti ko lang. Maawatak matkat. Saan mo akayat nagpanunot iti maditi na pintas nga asawam? Nagpintas a babae. Apay asumkad tiriknak a nakakita ken kuana. Apay akaslad da kabutan ko. Damagat kini Ina Buana. No asino dayjay a babae. Ina Buana, addaman damagat kan ka? Anya dayta, Bituan. Kasano ti kinapudno ti ibagbagayong adda dagiti parswa asaan a makita? Nga uray makipulpulapul da kada tayo. Ha? Anya saludsud day ka. Pudno ka di nga adda kakastaan na iparswa, Ina? Si kamot, Bituan. Tila madamdamag mo. Kayat ko amang agtisungbat mo, Ina Buana. Adda nga min gundaway amariknak ti kasla kaadda dagiti mangbuybuya kada kami iti anak ko. Anya?
Kastamat no adda ni Saro dito unag ti kalapaw mi. Panagrik kat adda mang buybuya kada kami. Ngam, sabali arik na ti umapay kanya. Naiduma no dudwa kami laang iti anak ko. Anya ti kayat mo, asawan. Sumgarak ina. Kasla adda kabutang ko no adda ni Saro dito eh. Ngam no tilaang anak ko ti kadwa. Mariknak akasla adda kadwami dito'y asaan ko ang makita. Nakalaglagan matiriknak. Awan mati mariknak a panagbutang. Kasta, bituan, anak. Naparaburan to'y anak yaw. Anya? Naparaburan to'y anak yaw. Nagasat kayo anaganak kenkwana. Adula amin nga ibagbagamot day dya bakit? Saro. Dya kayatin nga umay day dya bakit dito ya? Nang runa no kadwa na di babae itay. Asino a babae? Apay, di mo gayam nakita? Asino a babae dayjay? Dya ka mo. Kaya't mo asawan? Adda kadwa ni Ina Buana ngay may ditoy? Ngam saan adim manon? Sana di manon ta pinapanaw ko. Ni, apay-api na panaw mo. Basta dya kayat nga umay pay dito'y dayjay. Kasta timbagak kini bakit buwana. Saro, saan ang mabalin aparitam ni Ina Buana nga umay dito'y kalapaw ta? Iso timangkit kita iti salon at mi iti anak ta. Awan mo't probleman kada kayo. Apay akas ta ka, lakay. Apay akas na awan matan ti patagmigan ka. May sakamat. Anyaman daytan nga ibagbagam? Saan ka ang maawatan? Apay aparitam ni Ina Buana nga umay ditoy. Kat awan mat madingar aramidan na. Basta dya kayatin nga umay pay dito'y. Napigsa ka matan? Ken awan mo't saguban iti anak ta? Awan nga rodem tiga po na nga umay pay dito'y. Itaman pa yan nakapasyar ka dito yung sentro ti Purok tayo ang kabalit yan, Saraw. Kasano? Ket di ka matan pumaspasyar ijayan ko. Kahit, kanyang araw ti maipaay ko kan ka. Mapantamanen aganop. Ayun na. Saanan nga iti kabakiran na napananta iti kalabas. Tawan mo ti maano pantay dyan. Ijay ti kayat ko apaganupan ta. Kanya. Kastoy na Saraw. Apay ngay, pari burso. Kaslada pa kadanagam. Ay na, amom Saraw. Ay dakas ti nagpark na kanyak ide at data iti dahi kabakiran. At dan sakit di agigan iti asaan na makitkita. Wen, naidumduma mo tinariknak idiad datay jay. Ket deta tiga po na, akayat kong hagsubli tay jay. Anya? Kayat ko apanik nikanti kinapudno. Nga dadagiti karkar na aparswa iti kabakiran. Ang Saraw. No addaman dagiti na parswa makunadat lagi jay. Iso dati kakarak pare. Ha? Iso, ti ano ba? At daton dito yung nita kabakiran, Saraw. Mawansa mo ti maano panta. Di ka na tagari. Ah? At datao iti asidikta. Anya? Ayan na. Bakiro! Saraw, tao ka di data silsilawam. Di mo yun samod data. Pumanaw tan dito'y. Tumaraytan! Hoy! Pari Burso! Ang subli ka! Natural. Diretso ti. Panangkit kita na kanyak. Kasla ada bilag adyak kabala na labanan. Dagiti mata na. Dagiti mata na. Ha?
Wan. Wan. Oh, Wan. Agawid ako na. Sumurot ka no kayat mo. Sige. Surutin na klata. Bituan! Bituan! Bursyo, away! Ay, bituan. Nilakay mo. Pinanawa ka di kabakiran. Anya? Naanalo ni Saro? Ay, diyaka mo. Ay, pangasim mampay. Bituan, ikanak man iti mainom. Namagmaganan ti karabukob ko. Wan, mabitlaan. Amagan mo, dakasan tinapagtang ni Sarah. Apay nanawam. Anya lang at ang tinapasamakan ko na ijay. Pasensya kan bituan. Kung nakano si Murot idimbagak at tumaray kameng. Yung dito malyawak, jak mat nakitan. Jay langan lawag ti silaw na tinakita iti adayaw. Pangaasim, Bursyo. Mapan ka ijay sentro. Ibagam ka dagiti panglakayan. Taummungan da dagiti padayo ang mga nop kating kay kitaan nila kay ko. Wan, bituan. Talaga akas ta ti aramiyak. Mala, agpatuloy ako. Imbag tanabanan dagiti mga nop. Sapay kumatawan pa'y tidaka sa napagtang ni Saro. Anya nga tajay nakita da ako na ni Bursyo. Kabsat buhana. Ay, Jack, maibaga. Ngamdakas, tiag parparik na kanyak. Anya tiyag parparik na kan ka. Inabuana. Nabayag a panawan. Ngawan na kay turad nga agbasak-basak. Itimbaga ni Bursyo na pananda kabakiran. Amok dayjay a lugar. Taing kuy-kuyog na day di amang ko numapan idi aganop. Kat, no ijay tinakadanunan da Saro. Anya nga rod kumati adda ijay anakita da. Mga no adda karkar na aparswa ijay. Kat iso ti agdangdangran. Kasta nga ta? Adda nagpukaw amang nganop diti kabalityan. Di tayam mo no anya tinapasamak kadakwada. Tapagamuan la tadidan simmang bet. Uwan nga agpaisaw. Wan nga rod. Kaskan nila kay ko. Di pa'y simangpot nga aking gaita. Wan, ni ito nga asawam. Danda di makatawanan tinapalabas. Manipod sana simmang bet. Ay sos, delikado nga rodan ni Saro. Ang mga nusan matan ang makasangpat. Kaasim ang ibagat nga. Sabay ka anak diya sa Ala, awan ti maitulong ti kastoy a panagtutungtong tayo. Hintayo kitde ije ayan ni Bituan. Taan di ngayon tayo. Madandanagan lakit di dayjayan. Di ka unay agdandanag, Bituan. Tukit di anak mo ti aywanam. Agyaman na ka, ding. Anya gayam tinagan mo nga imbagam itayan. Jesus, Agyaman na kan ka, Jesusa. amom, ado ti saan amamati a Jesus sa tinagan ko. Amom, ado ti saan amamati a Jesus sa tinagan ko. Saan ka no amabalin a maipanagan iti gagangay a babae? Tikas itinagan ko. Ngam, anya ti mabalin ko, kat iso mati impanagan kanyak day dinanang ko. Wan man. Oh, ala. Ang mga nunaktangan kan amang saksaklot kini anib. Idi sumon iti indayon na
Uray kat nakaturugan. Bayam lata ang maturog iti saklot ko. Nakaamamo ti rupa na. Ngam ibagakan ka bitwen. Kabaliktad to tinaamo a rupa na. Tigalad na, inton tumakkel. Anya ti kayat mo asawan, ading. Agbalinto ang maingal amang hanop. Kansalak ni Biyo kanila kay mo. Laglagi pa am ti imbaga, bitwen. Basang! Nakaununa ka mo't gaya man nga imarayat dito'y balay da bitwan. Imayak adagos. Apaman anangag ko ti impadamag ti manganop, akapurukan tayo. Ina. Nala, nasaya at mat no saan una yan nga agdandanag ni bitwan. Makapadakas kan kuana iti panagtanggad na. Sa anak amadanagan unay. Gaputa amok asumangpet ni Saro anasalon at ina. Nagasat ka makasangpot nila kay mo, bitual. Nagasat ka. Wad, bitual. Nung makasangpot nila kay mo, sikan ti kagasatan nga asawa ti manganop. Tamid ang manganop, adi nakasangpot iti kalabas. Kat nagtultulo yan, ti kaawanda. Ag talagak iti namarswa ina. Amok asumangpet nila kay ko. Gaputa amok atarabayan ti namarswa. Nala, itultuloy mo dayta a panagtalak kan panamatem bitwan. Kasta a talaga ti may parbang. Agdamanan ti pusa. Nagmalam ajak nakita. Kunakla no pimanawan. Napnapanam ka di si kaapusa. Kunakla no di kan agsubli. Kita man lang agpaiso. Jak mapuuta nakasarita akas latao day taapusa. Sumungbat mat. Gaputa agnyaw. Makaawat sakit di ah. Ay, rabiin. Hindi pa'y simangpot ni Saro. Uray mo't dagiti napan ng sapol kan kwa na. Awan ka pa'y. Diyos ko. Sapay ko matawan dakas anapasamak iti asawak. Diyos ko. Nagpaskar ki pusa asin mango iti rita. Agsapol itiruaran na. Ilukat ko tiri daw. Mabiit lang pusa ah. Ilukat ko tiri daw. Sinawak ti pusa. Saan? Dinakdangran si kapusa. Saan? Anya akita ti pusa ti simmang bay iti balay da bitwen. Anya mo tinapasamak kini Saro. Gagayem, di uliwan na dinggen ti tuloy tinobela tayo anapauluan. Batibat. Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon Jun Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Batiba!